Herkese selamlar. Bu videoda Marvel'ın sinematik evreninde gördüğümüz en güçlü 20 karakter için sıralama hazırladım. Uzun zaman sonrasında sıralama videolarına geri dönmek güzel. Artık istediğiniz video konularını hazırlayacağımı söylemiştim. Bu yüzden yeni videolar için yorum yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Marvel sinema evreni hızla büyümeye devam ediyor ve çoklu evreninde olaylara dahil olmasıyla birlikte artık daha büyük bir liste hazırlamak şart oldu. Bu nedenle normalde hazırladığım en güçlü 10 sıralamasının aksine bu videoda en güçlü 20 karakter listesi hazırladım. Evet biliyorum, çok zor ve uğraştırıcı oldu ama böylesi bir video için gerçekten değerdi. Hazırsanız videoya başlayacağım, ancak hemen öncesinde bu tarzda içerikleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. ...20 numara Gravik. Secret Invasion dizisinin baş düşmanı olan Gravik asi bir Skrull'du. Kendisi Nick Fury ile görev yaptığı dönemde Avengers'ın DNA örneklerini topladı ve Hasat isimli bir operasyonun parçası oldu. Şimdiye kadar Marvel evreninde gördüğümüz en güçlü kahramanlar ve düşmanlar da dahil olmak üzere her birisinin güçlerini kazandı. Başlangıçta Iron Man serisinde gördüğümüz Extremis ve devamında Groot'un güçlerine sahip olmuştu. En sonunda Ghost, Kaptan Amerika, Corvus Glaive, Thanos, Outrider, Proxima Midnight, Kaptan Marvel, Abomination, Mantis, Drax, Korg, Ebonimo, Hulk, Chitauri, Valkyrie, Thor Odinson, Gamora, Winter Soldier, Call Obsidian ve Frost Beast'in güçlerini kazandı. Böylece Gravik MCU'da gördüğümüz en güçlü karakterler listesine girmeyi fazlasıyla hak etti. Ancak Gravik sahip olduğu bütün bu güçlere rağmen kendisiyle eşdeğer güçlere sahip olan Gaia tarafından güçlere emildi ve tek bir darbeyle öldürüldü. Bu darbe göğüs bölgesine gelince Extremis bile Gravik'i kurtaramadı. Eğer ki Gaia onunla eşdeğer güçlere sahip olmasaydı ve Gravik'in yeteneklerini ememeseydi Gravik asla öldürülemezdi. 19 numara Gaia. You're flailing. You're weak. 20. sırada bahsettiğim Gravik'te aynı özelliklere sahip olan Gaia da aslında bir süper Skrull'dur. Kendisinin değişim gücüyle birlikte zekası da ona daha büyük fırsatlar sundu. Gravik'in sahip olduğu güçleri belirli bir süre kadar etkisiz hale getirdi ve sonucunda geriye kalan tek süper Skrull oldu. Gaia şu anda bütün yenilmezlerin ve düşmanlarının güçlerine sahip. Bu nedenle en güçlü karakterler listesine girmeyi fazlasıyla hak ediyordu. MCU'daki hikayesi ise henüz sonlanmadı ve sahip olduğu güçler üzerinde daha fazla antrenman yaparsa o zaman listede yukarıya çıkabilirdi. Ancak o zamana kadar bu son haliyle en doğru sıralama bu olacaktır, çünkü şu anda fazlasıyla tecrübesiz. 18 numara Thanos. Fine. I'll do it myself. Thanos'un 6 sonsuzluk taşını kaldırabilecek düzeyde güçlü olması ve taşları istediği gibi kullanabilmesi onu 18. sıraya koymama neden oldu. Elbette burada Thanos'u listeye alırken taşlı haline baz alıyorum, çünkü Gaia ve Gravik'in güçleri arasında Thanos'un da güçleri vardı. Ama bu demek değil ki Gaia ve Gravik istediği zaman Thanos'u yener. Öncelikle Thanos'un 1000 yıllık ömründe kazandığı tecrübe ve savaş deneyimi, ayrıca kılıcını hesaba katarsak taşlar olmadan bile bu ikisini yenmeyi başarırdı. Thanos'u da fazla küçümsemeyelim. Hele King Thanos formunu hesaba katarsak zaten Gravik ve Gaia'yı fazlasıyla solluyordu. Peki şimdi bana diyeceksiniz ki madem Thanos normal formunda bile bu ikisinden daha güçlü, o zaman neden 6 taşlı olan Thanos listenin bu kadar gerisinde kalıyor? Biliyorsunuz ki Thanos 6 taşın gücünü kullanmak için elini yumruk yapmak zorundaydı. Bu durumsa Thanos için tam anlamıyla bir zaaf sayılabilir. Bunun yanında Thanos 6 taşın gücünü birden kullandığı zaman kolu ve vücudunun bir kısmı zarar görüyordu. Totalde 2 defa taşların tam gücünü kullandıktan sonra ise ayakta bile zor kalıyor, hatta neredeyse öleceğini söylemişti. Evet, evrenin tamamını yok edecek kadar güce sahipti, ancak zaafları nedeniyle daha yukarıda olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sizin açınızdan bu konu tartışılabilir ama dediğim gibi zaafları çok fazla olunca Thanos konusunda böyle bir sıralama yaptım. 17 numara Scarlet Witch. Son gelen yapımlarda Scarlet Witch'in çoklu evren seviyesinde büyük bir tehdit olduğunu görmüştük. Büyük kaos tanrısı olan Kuton'dan aldığı güçler sayesinde gerçekliği baştan yazabileceği söylenmişti. Thanos'u nasıl yenecek demeye gerek bile yok. En basitinden Scarlet Witch taşların tamamının gücüne sahipti.
Bunun yanında Thanos ona karşı taşları kullanacağı sırada eline yumruk yapmasını engelleyerek onu kolayca öldürebilirdi. Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde ise Scarlet Witch'in yüksek hızlarda hareket edebileceğini ve kendisini iyileştirebildiğini görmüştük. Bunun yanında kendisi farklı boyutlardaki yaratıkların zihinlerini kontrol ederek onlar üzerinde de saldırılar gerçekleştirebiliyordu. Gerçekliğin dokusunu baştan yazma olayı ise kutunun ona bahşettiği en büyük özelliklerin başında geliyordu. Scarlet Witch kendi formları arasında en zayıf halindeyken bile Illuminati'yi kolayca öldürmeyi başarmıştı. Bir de MCU'daki formunu hesaba katarsak zaten Gravik ve Gaia'yı da kolayca yenecektir. Bence buradaki tek mesele güç falan değil. Bunun yanında deneyim de gerçekten çok önemli bir faktör. Bu yüzden Gravik ya da Gaia listenin sonundayken onların güçlerine sahip olduğu karakterler önlerinde kalabiliyorlar. Kaldı ki Wanda ya da Pietro'nun güçleri şu anda Gravik ya da Gaia'da yoktu. Bu nedenle Scarlet Witch'in sıralaması gayet ideal. 16 numara Thor Odinson. Scarlet Witch ve Thor karşılaşmasını daha önce 2 defa yapmıştım. Her ikisinin de son formu için benim düşüncem Thor'un çok daha güçlü olduğu yönündeydi. Thor'un hem sonsuzluk taşlarına hem de Wanda'nın gerçeklik manipülasyonuna karşı dayanmasını sağlayacak silahları vardı. Thor, Marvel'ın çizgi romanlarındaki en güçlü varlıklardan biri ve bu nedenle MCU formunun bu kadar aşağılanmasına rağmen hala zirvede olmayı hak ediyor. Silahlarındaki Rune büyüsü sayesinde gerçeklik taşına ya da sonsuzluk taşlarının gücüne direnebiliyordu. Bunun yanında silahlarla arasında güçlü bir büyü olduğu için Thor'un kendisi de bu tür saldırılara karşı bağışık hale geliyordu. Thor'un sahip olduğu yıkıcı güç seviyesi ise gerçekten muazzamdı. Bunun yanında yüksek hızlarda hareket etmesi ve tanrıların lideri olan Zeus'u kolayca teklemesi de ona büyük bir avantaj sağlıyor. Thor normal formundayken bile çok güçlü ve silahlarıyla güç seviyesi daha da artıyor. İlerleyen yapımlarda Thor'un daha da güçleneceğini ve artık Chris Hemsworth'un ciddi filmlerle geri döneceğini de düşünürsek güçlü bir Thor filmi göreceğimize fazlasıyla eminim. Ancak o zamana kadar kendi başına takılan bir Thor'la devam edeceğiz. 15 numara Odin. But humanity would not face this threat alone. Evet biliyorum Thor Ragnarok filminde Odin Thor'a sen benden bile daha güçlü olacaksın demişti ancak burada kastettiği şey All-Father Thor formuydu. Bu nedenle Odin'in MCU'daki zirve gücü Thor'un zirve gücünden çok daha fazlaydı. Odin'in başlı başına 9 diyara hakim ve 9 diyarda olan biten her şeyden haberdar olması onu zirveye koyuyor. Asgard'ın 9 diyar üzerindeki hakimiyeti ve Odin'in Odin Force'u ölçülemez bir güçtür. Aynı zamanda Odin'in Odin Force'la yaptığı gerçeklik büyüsü TVA'de bile işe yarıyordu. Yani her türlü karakterin varyantını yakalayıp budayan bir oluşumdan bahsediyoruz ve Loki'nin büyük güçleri falan burada çalışmazken Odin'in Loki'ye yaptığı gerçeklik büyüsü işe yarıyordu. Bu da bizlere hem Thor hem de Odin'in sahip olduğu güçleri evren ya da zaman çizgisi dışında bile kullanabileceği anlamına geliyor. Biz Thor Ragnarok dışında MCU'da Odin'in prime dönemlerine maalesef ki şahit olamadık. Bu dönemlerde Odin bütün 9 diyarı fethedecek hatta daha fazlasına da sahip olacak kadar güçlüydü. Daha sonrasında gücünün büyük bir kısmını kendi kızı Hele'yi tutsak etmek için kullandı. Tabi bu saatten sonra Odin Force'u doldurmak ve enerjisini geri kazanmak için Odin uykusuna dalmak zorundaydı. Evet Odin uykuya daldığı sırada maalesef ki zayıf kalıyor ama 9 diyarda olup biten her şeyi görmeye devam ediyordu. Odin'in güç seviyesi ise Zeus'un falan çok üzerinde ve Zeus'a göre çok daha bilge bir karakterdi. Hatta Odin öldükten sonra Valhalla'ya gitti ve Valhalla'ya gittikten sonra da geri dönmeyi başarmıştı. Yani astral formundayken oğluyla konuşmaya devam ediyordu. Hatta çizgi romanlarda hem oğlunu hem de Jane Foster'ı ölüler aleminden geri yollamayı başarmıştı. Bu nedenle Odin'in her türlü bu listede yüksek yerlerde olması gerektiğini düşünüyorum. 14 numara Elyot. Elyot'un bu listeye girmesiyle birlikte artık bütün basit karakterlere elveda diyebiliriz. Çünkü silahlandırılmış Elyot bütün Marvel çoklu evrenini yok etti ve zaman çizgilerini tamamen temizlemişti. Bu durumda milyarlarca Odin, Thor, Scarlet Witch ve çok daha fazlası hayatını kaybetmiş demektir. Elyot'un son formuysa artık eskisi kadar güçlü değildi ve Void isimli bir boyutta oraya gönderilen varyantları temizlemekle görevliydi. Bunun yanında kendisi He Who Remains'in kalesini koruyordu. Evet Loki ve Sylvie onunla bağ kurmayı başardı ve onu belirli bir süre kadar etkisiz hale getirdi ancak onu öldürememişlerdi. Çünkü bildiğim kadarıyla Elyot zaten boyutlar arasındaki parçalardan oluştuğu için yok edilmesi imkansızdı. Bu durumda silahlı Elyot bu listede gördüğümüz en güçlü varlıklardan biri olacaktır. Yine de zeka seviyesi az gelişmiş olduğu için Loki ve varyantları ondan kurtulmayı başarmışlardı. 13 numara Celestials.
Genel olarak bütün göksel varlıkları Celestials başlığında toplamak istedim. Biliyorsunuz ki Celestials'ın büyük ve küçük formları bulunuyordu. Ascend the Surger gibi Celestial'lar ölümsüz ve sonsuzluk taşlarını kullanabilecek kadar güçlülerdi ancak Arishem kadar büyük değillerdi. Celestials'ın evrendeki hayatın yaratılışından sorumlu olduğunu ve yeni hayatlarla birlikte kendi türlerini devam ettirdiklerini çok iyi biliyoruz. Ayrıca Celestial Vanabavol gibi üstün varlıklar da bu Celestials'ın arasında yaşıyordu. Dolayısıyla göksel varlıklar için şu anki kozmos olan Eternity'ye hizmet eden ve evrenin döngülerinden sorumlu olan ilk tanrılar diyebiliriz. Onların güçleri sonsuz bir kozmik enerjiye dayalı ve Arishem sadece dünya Celestial'larının lideriydi. Vanabavol ise en güçlü Celestial'dı ve onun heykeli dışında henüz kendisini göremedik. Peki hiç merak ettiniz mi? Göksel varlıkları neden bu kadar aşağı koydum? Öncelikle Celestials'ın çoklu evren düzeyinde olmadıklarını ve sadece evrensel olduklarını düşünüyorum. Bunun sebebi ise Ego ya da Nover'in birçok farklı evrende bulunmasıydı. Yani Celestial'lar çoklu evrensel değil de sadece evrensel varlıklar gibi görünüyor. Çizgi romanlarda ise durum tam olarak böyle değildi. Göksel varlıklar evrenin başlangıcından önce de var oldukları için çoklu evrensellerdi. Yani ben MCU içerisinde bir göksel varlığın kendi evreninden başka bir evrene geçebileceğini sanmıyorum. Ama Unicron gibi her evrende bir göksel varlık varsa ve hepsi ortak bir merkezden yönetiliyorsa o zaman çok daha mantıklı olacaktır. Örnek vermek gerekirse Dünya 616'da bir tane Arishem vardı ve bu durumda Dünya 838'de de bir tane Arishem olabilir. Aynı şekilde Tiamut sadece Dünya 616'ya özel bir Celestial değildi. Çünkü What If serisinde Eternals'ı tekrardan göreceğiz ve bu da şu demek oluyor: Tiamut birçok dünyaya yayılmış durumda. Yani ben Celestials'ın sahip olduğu güçlere MCU için abartı görmüyorum ve bence Marvel'da göksel varlıklar öldürülebilir tanrılardı. Eternals'ın ikinci filmiyle ilgili bildiğim spoilerlı bir bilgi daha var ama bu videoda ondan bahsetmeyeceğim. Hatırlarsanız küçük olan Celestial'ları Thor Love and Thunder filminde de görmüştük. Yani ben Celestial'ların yeteri kadar güçlü olduklarını düşünmüyorum. Yani çizgi romanlarda Thor'un bile birkaç defa Celestial öldürmüşlüğü vardı. Bu arada Thor'un bile derken Thor bu formlarındayken layık bile değildi. Ve burada çizgi romanlardan bahsediyoruz. Yani çizgi romanlardaki karakterler genelde sinema evreninden çok daha güçlü olurlar. 12 numara Dormammu. Dormammu karanlık boyutun efendisi ve kendi çoklu evrenine sahip olan bir varlık olarak listeye giriyor. Kendi boyutunda bir nevi Vanabavol olan Dormammu az önce de söylediğim gibi kendi çoklu evrenine sahiptir. Bu nedenle Watcher falan bunların hepsi Dormammu'nun yanında hikaye kalıyor. Ne zaman ki Dormammu kendi boyutundan dışarı çıkıp başka bir evrene giderse o zaman güçleri azalıyordu. Yani kendi boyutunda sahip olduğu güçlerle başka evrende sahip olduğu güçler aynı değildi. Bu durumda kendi boyutundan dışarı çıktığı zaman Watcher'dan bile dayak yemesi çok normaldi. Mesela Doctor Strange'in son filminde Doctor Strange ve Clea Dormammu'nun boyutuna gidiyordu. Dormammu kendi boyutunda bir tanrı olduğu için Strange'in zaman tuzağı orada ona sökmeyecektir. Dormammu'nun MCU'daki karakter bilgisine göre ise kendisi tüm boyutları ve gerçekliği tüketme yeteneğine sahiptir. Yani Marvel evrenindeki tüm boyutlar demek Dormammu'nun da Watcher gibi çok boyutlu olduğu anlamına geliyor. Hatta Ancient One bile ölümsüz olmak adına Dormammu'nun karanlık boyutundan enerji alıyordu. Bu durumda Dormammu MCU'da gördüğümüz en güçlü ve çok boyutlu varlıklardan biri oluyor. 11 numara Doctor Strange Supreme. All right, here comes a non-compliant spell. Yeah, you might feel it. Evet, Doctor Strange Supreme bir evrenin tamamen yok edilmesinden sorumluydu. Hem de bu öyle bir yok oluştu ki evrenin hem gelmişini hem de geçmişini yok etti. Bunun yanında sahip olduğu güçler sayesinde çoklu evren düzeyinde Slying Ring olmadan portal açabiliyordu. Ayrıca kendisi bir galaksiyi yok edecek olan patlamayı tek seferde yutmuştu. Doctor Strange'in her versiyonu çok tehlikeli ve birçok evrenin yok olmasından sorumluydu. Ancak Doctor Strange Supreme MCU'da gördüğümüz en güçlü ve tehlikeli olan Doctor Strange versiyonuydu. Kendisinin tek başına Guardians of the Multiverse'ı ayakta tutması ve sonsuzluk taşlarından gelen en güçlü ve yok edici darbelere bile dayanmalarını sağlayacak Vishanti büyüsü bilmesi de cabasıydı. Evet, Doctor Strange Supreme Vishanti kitabının bütün büyülerini biliyor ve bunlar sayesinde Ultron'u yenmeyi başarmışlardı. Ayrıca kendisinde hala bir zaman taşı var ve bu yüzden güç seviyesi muazzam. 10 numara Infinity Ultron. Fascinating.
What If serisinin sonunda Guardians of the Multiverse'un başına bela olan Infinity Ultron çoklu evren için en büyük tehditlerden biri olmuştu. Bölüm içerisinde sonsuzluk taşlarının gücünü tam potansiyelinde kullanabilen Ultron kendi evreni dışında başka evrenlerinde olduğunu anladı. Bu sayede kendisi Watcher, Uatu başta olmak üzere tüm çoklu evrenin başına musallat oldu. Ultron 6 taşın gücüyle birlikte bir evreni kolayca yok edebilir ya da yaratabilirdi. Karakterin güç seviyesi ise hemen hemen Doktor Strange Supreme'le eşdeğer sayılabilir ancak bir tık daha güçlü olduğunu kabullenmek gerekiyor. 9 numara The Watcher. You cannot compute the power of my... Evet biliyorum dizi içerisinde Watcher Infinity Ultron'dan dayak yemiş ve sonra da Guardians of the Multiverse'ü kurmuştu. Ancak Watcher'ın hiçbir şeye karışmama yemini yüzünden müdahale edemediğini ve yeminini çiğnediği için daha birçok evrenin yok edildiğini çok iyi biliyoruz. Watcher'ın Ultron'dan daha üstün olduğunu anlamanın en büyük yoluysa dizi içerisinde izlediği strateji oldu. Watcher Ultron'u durdurmak için çok daha güçlü bir ekip de toplayabilirdi. Ancak Watcher geleceği bildiği için Ultron'u durdurabilecek olan bir ekip toplamaya karar verdi. Her şeyin sonucunda kendisi son savaşa bile müdahale etmeden Ultron savaşı kaybetti. Yani Watcher istemiş olsaydı son savaşa müdahale ederdi ve ekibin işini kolaylaştırırdı. Ancak savaşın sonucunu bildiği için karışmadı ve isteseydi Ultron'u da kolay bir şekilde yenerdi. Ama Watcher'ın Ultron'u tek başına öldürmesi demek o zaman evrenin işleyişine karışması demek oluyordu. Bunun yerine Guardians of the Multiverse'e işi hallettirmesi demek onun yeminini bozmuyor. Yani uzun lafın kısası Watcher Ultron'dan daha güçlü olmalı. 8 numara Galactus. And skill. You must face the World Eater known as Galactus. Galactus'u neden Watcher'ın önüne koyduğumu geçtiğimiz gün hazırladığım Fantastic Dörtlü videosunu izleyenler zaten anlamıştır. MCU'da Galactus'un görüneceği 2 tane film açıklandı. Fantastic Dörtlü ve Eternals'ın ikinci filminde Galactus'u tekrardan göreceğiz. Peki Galactus'u bu kadar üstün gösteren şey nedir? İlk olarak çizgi romanlarda olduğu gibi Fantastic Dörtlü Galactus'u durduramayacak ve Galactus çoklu evren için devasa bir tehdit haline gelecekti. Bunu durdurmak içinse Watcher devreye girecek. Ama bu sefer Watcher'ın doğrudan müdahale etmesi gerekebilir, en azından çizgi romanlarda böyle yapıyordu. Galactus evrenin en temel varlıklarından biri olduğu için Cosmic Entities ile aynı seviyede yer alıyordu. Bu yüzden çizgi romanlarda falan Watcher'dan çok daha güçlüydü. Galactus'u gezegenleri yiyen bir varlık olarak düşünmeyin çünkü gezegen yeme kısmı işin sadece esprisiydi. Galactus'un hayat veren Galactus gibi formları da vardı ve bu formlarında gezegen yemeye falan ihtiyaç duymuyordu. Galactus çok boyutlu bir varlıktı ve Dormammu'yu bile emerek tüketmeyi başarmıştı. Hadi diyelim ki Dormammu kendi boyutunun dışındaydı ama yine de fark etmez. Galactus MCU'da var ve gösterildiği zaman Watcher'dan bile üstün olacağından pek bir şüphem yok. 7 numara Kuton. There's no telling what soulless monstrosities lie within. Evet şimdi geldik ilk tanrılardan biri olan Kuton'a. Scarlet Witch'e sahip olduğu yetenekleri veren ve çoklu evren için en büyük tehditlerden birisi olan Kuton Wanda'yı nasıl da manipüle etti ama sadece Wanda ile kalsa yine iyi. Doktor Strange'i bile kendi karanlığına çekmeyi başarmıştı. Kuton Marvel evrenindeki kadim tanrılardan biriydi ve Odin, Zeus ya da Celestials'tan bile önce yaşamış olabilir. Çünkü kadim tanrılar ilk yaratıldıklarında tüm kozmosu yönettikleri açıklanmıştı. Ayrıca Kuton'un da kendi boyutu var ve burada yaşadığı halde gerçek dünyada bile kontrole sahipti. En basitinden şunu düşünün, Scarlet Witch onun sadece bir avatarıydı. Kuton'un gerçek güç seviyesi ise MCU'da gördüğümüz herhangi bir varlıktan çok daha üstündü. Çünkü Kuton'un çoklu evren hakkında bilgi vermesi ve kendi avatarları arasında bağlantı kurması onun kadim tanrı olmasından kaynaklıydı. İşte Darkhold'un ölümlerin anlayışı üzerinde olduğunu söylemesi de bu yüzdendi. Yani Kuton tüm bu kavramsal boyutun çok ötesinde ve bu yüzden gerçekliği istediği gibi manipüle etmek onun için bebek oyuncağı. 6 numara Kang. You're an interesting man. Scott Lang. Evet, Kang. Ant-Man and the Wasp Quantumania filminde gördüğümüz Kang'i listenin 6. sırasına koydum. Bunun sebebi ise Kang'in kuantum boyutu dışındayken yaptıkları ve birçok zaman çizgisiyle evreni yok etmesiydi. Kang'in bütün bu yaptığı şeyler ise onu zaten çoklu evren düzeyinde bir tehdit yapıyor. Ama genel anlamda Immortus ve Kang konseyini de bu Kang sıralamasına dahil edebiliriz. Çünkü her birisinin sahip olduğu güçler hemen hemen aynıydı. Immortus, Scarlet Centurion ve Ramatut'un da Kang gibi güçlü olduğunu biliyoruz. Hatta bu yüzden her birisinin Kang şeklinde heykel
hayalleri vardı. Ancak Kang normalde sıradan bir insandı ve bu yüzden teknolojisine sürekli olarak ihtiyaç duyuyordu. Kang'in her türlü geçmişte ve gelecekte evrenleri fethettiğini ve yok ettiğini de çok iyi biliyoruz. Ancak kuantum boyutunda mahsur kaldıktan sonra ve teknolojisini kaybetmesiyle birlikte bu gücünden mahrum kalmıştı. Her şeye rağmen tüm başarılarına baktığımızda Kang'in diğer tüm karakterleri parmağında oynatabildiği bilinen bir gerçek. Kang'in zamana hükmeden bir varlık olması ve her birisinin birbiriyle bağlantısı da bence çok önemli. İşte bu yüzden liste içerisine Kang ve Kang Konseyi'ni de dahil etmek istedim. Çünkü bu 3 Kang varyantı da zamanında Kang gibiydi ve silahlıydı. Daha sonrasında kimliklerini değiştirmişlerdi. Bu yüzden aralarından bir tanesi aslını inkar etmeyip savaşı ve istilayı başlatmıştı. 5 numara He Who Remains. But perhaps we can shape it. Loki dizisinden tanıdığımız He Who Remains açık ara farkta en güçlü Kang varyantıydı. Onun geçmişini Loki'nin 2. sezonunda tekrar izleyeceğiz ve evet kendisi her şeyi biliyordu. Kang'in kullandığı zaman teknolojisi gelişmişti ancak He Who Remains TVA'yı kuran ilk Kang varyantıydı. Ve kendisi daha sonrasında diğer tüm varyantlarını temizledi. Yani He Who Remains hepsinden daha stratejik ve akıllı davrandı. Ayrıca bütün çoklu evreni izole ettikten sonra tek bir zaman çizgisinde birleştirmeyi başardı. Bu da onu MCU'da gördüğümüz en güçlü insan ya da canlı yapıyor. 4 numara Eternity. Eternity, Thor, Love and Thunder filminde karşımıza çıkmıştı. Kendisi Marvel evreninin, daha doğrusu çoklu evreninin ta kendisidir. Bu nedenle onun istediği şeyler evren çapında geçerli oluyordu. Eternity kendisine ulaşan ilk kişinin dileğini yerine getirecekti. Düşünsenize Doctor Strange tek bir isteği için o kadar güce kavuştu ve kaderini değiştiremedi. Ancak Eternity evrenin kendisi olduğu için hiçbir şeye zarar vermeden kaderi tamamen değiştirebiliyordu. Evrendeki hatta tüm çoklu evrendeki tanrıları öldürebilecek kadar güce sahipti. Zaten Gorr the God Butcher'ın istediği şey de tam olarak buydu. Bu durumda Eternity'nin güç seviyesi ve yetenekleri tüm bu saydığım karakterlerin üzerinde demek oluyor. 3 numara The Living Tribunal. Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde gördüğümüz The Living Tribunal, MCU'nun en güçlü varlıklarından biridir. Kendisi The Vanabowal'ın yetkilendirdiği en üst düzey karakterdi ve tüm çoklu evrende dengeyi sağlamak üzerine bir görevi vardı. Her an her yerde olabilir ve binlerce formu olsa da her birisini tek bir bilinçten yönetebiliyordu. The Living Tribunal gözünü kırpsaydı dünya yok olurdu. Hatta Doctor Strange bir defasında bunu engellemek için ona karşı bir anlaşma yapmıştı. Eternity'den bile daha güçlü olan bir MCU karakteri söyleyecek olursak bu kesinlikle The Living Tribunal olacaktır. 2 numara Kevin. Answer your questions, but you must first transform back to Jennifer. Why? You are very expensive. Kevin, Marvel'ın sinematik evreninin patronu olan Kevin Feige'yi temsil eden bir Marvel karakteridir. Kendisi MCU'da olup biten her şeyden sorumludur ve onun kullandığı algoritma her şeyi belirler. Kevin dünya 1218'de yaşıyor. Daha doğrusu yaşayan bir şey değil ama nerede bulunduğunu merak edenler olursa diye açıklamak istedim. Kevin MCU'da bir yazardır ve tüm olayların kaderini belirler. Ancak onun bile ummadığı şekilde She-Hulk onun kurgusundan kaçıp ona meydan okumuştu. Bu yüzden listenin 1. sırasında She-Hulk var. Şaka şaka, Kevin'in de aslında bir kurgusal karakter olduğunu unutuyorsunuz. Kevin gerçek dünyada yaşasaydı Tatiana Maslany nasıl She-Hulk olarak gerçek dünyada yaşayacaktı? Hiç bunu düşünmüyorsunuz değil mi? 1 numara The Vanabowal. Evet, doğru duydunuz. En güçlü MCU karakteri The Vanabowal. Kevin'in bile kurgusal bir evrende yaşadığı Marvel çoklu evrenini yaratan esas varlık. Ve MCU içerisinde The Vanabowal'ı ne zaman göreceğimizi de sizlere söylemiştim. Agatha Coven of Chaos dizisinde The Vanabowal'ı bir kadın kılığına girmiş şekilde göreceğiz. Bütün bu sızıntı yapan tayfa onun Vanabowal olacağı konusunda emin ve bu nedenle listenin başını çekiyor. Zaten tüm Marvel Omniverse'ün tanrısı olan bir karakter, hatta direkt olarak Stan Lee ve Jack Kirby'den bahsediyoruz. Kevin'dan daha üstün olması bence çok normal. Evet dostlar, bana göre en güçlü 20 MCU karakter sıralaması bu şekildeydi. Ben genel anlamda birbirlerine karşı nasıl üstünlük kurabileceklerini de açıklayarak sizleri bilgilendirmek istedim. Tabi bütün bunlar dışında X-Men evrenindeki karakterleri de listeye eklemek için sabırsızlanıyorum.